זאגן פונקטליך דעם מראה מקום. פאר איך גיי ווייטער וויל איך זאגן א געוואלדיגן יסוד וואס יעדער ברסלב'ער חסיד דארף צו וויסן, אז די אלע זאכן וואס איך גיי דא זאגן גיי איך זאגן פונקטליך דעם מראה מקום ווי ס'שטייט אין ליקוטי הלכות, ווייל מען דארף צו וויסן. כ'גיי זאגן א שארפע זאך, און וועגן דעם בעט איך נאכאמאל איבער דעם עולם, איך זאג נאר מיינע הרגשים. ר' נתן האט באקומען פי שניים פון דעם רעבן. דא אויף דעם א גאנצע תורה ליקוטי מוהר"ן תורה ס"ו, והנה פי שניים הוכחה עילאה. ר' נתן האט באקומען א השגה בשעת ר' אברהם נחמן זאגט בשעת מ'האט ארויסגעטראגן דעם רעבן אויף די מיטה צו די קבורה האט מתנוצץ געווען אין דעם מח פון ר' נתן'ען, אזוי שרייבט ר' נתן אליין, א מורא'דיגע התנוצצות אלוקית. שרייבט ר' אברהם נחמן אז דעמאלטס ביי דעם מינוט האט ר' נתן באקומען דעם פי שניים. זאג מיינע הרגשים, אויב א איד גייט אוועק פון דעם רעבן איין טריט, איז ער אוועק פונעם רעבן רחמנא לצלן א טריט, אויב ער גייט אוועק פון ר' נתן'ען א טריט, איז ער אוועק צוויי טריט פונעם רעבן, ווייל ר' נתן האט באקומען פי שניים. און מען דארף צו וויסן אזוי ווי די העלמה איז זייער גרויס, און יעדער פארשטייט וואס איך זאג, די העלמה איז זייער גרויס, אונז האמער איין רבי, איין רבי האמער, ער איז אונזער רבי, דער נחל המים מקור חכמה, ער איז אונזער רבי, די מתנה פון ראש השנה האט ער אונז געגעבן, דער ליקוטי מוהר"ן האט ער אונז געגעבן, און לויט ווי ר' נתן איז מפרש אין ליקוטי מוהר"ן, און לויט ווי ר' נתן האט מנהיג געווען ביתו של רבינו נאכן רעבן, אזוי דארף מען זיך צו פירן, דאס איז א ברסלב'ער חסיד. חס ושלום אויב איינער וויל אנדערש, איך האב גארנישט קעגן אים, אבער דאס איז ר' נתן, דאס איז די הקדמה פון ר' נתן'ען אליין, ר' נתן האט געזאגט פאר די הסתלקות, איך גרייט אן אלעס מיט די פען, און נאכדעם וועט שוין ר' נחמן טולטשינער אויך קענען פירן דאס רעדל. דאס איז טייטש אז דער הייליגער רב'ס מח, דעם הייליגן רב'ס הארץ, דעם הייליגן רב'ס בלוט און כח און תיקונים פונעם רעבן ליגט אין די פען פון ר' נתן, און וואס ר' נתן האט נישט אראפגעשריבן מיט די פען קען מען נישט מאכן קיין נייע הנהגות, קען מען נישט מאכן קיין נייע.